Hocam reklamlarda görüyoruz sürekli olarak horlamayı engeller diye bir takım aparatlar gösteriyorlar ama bu aparatlar gerçekten işe yarar mı? Önerir misiniz? Şimdi burun solunumunu başlangıçta demiştik, burnu açık olan bir Hı hı. insan, damak kasları arkaya düşmeyen bir insan horlamaz zaten. Eğer burun solunumunuzu açacak aparatlar kullanırsanız bazı insanları rahatlatabilir. Ama tabii burun içerisinde başkaca anatomik problemler varsa, yani burun kemiği eğriliği, burun etlerinde şişme, alerjiye bağlı problemler, bu tür sorunlar varsa o aparatlar çok fazla işe yarar olmayacaktır. İstenildiği kadar çözüm oluşturamaz. Sadece horlaması olan insanların belki %1, %1'inden azında burun kaslarını yana doğru açmak vasıtasıyla soluk alıp vermeyi kolaylaştırır. Ama bir de başka aparatlar var. O aparatlar tamamen cerrahi olanlar, damak kaslarının gerginliğini yeniden sağlayabilmek için içeriye, damağın içerisine bazı özel parçalar konuluyor. O konulduğu zaman damak gerginliği sağlanarak arkaya düşmesi engelleniyor. Bunlardan söz edersek bunlar tedavi edici unsurlardan bir tanesi. Hocam horlama hangi durumlarda cerrahi operasyon gerektirir? Ee, işin başında da bahsetmiştim. Bir uyku testi Hı hı. yapılması gerekiyor bu tür hastalara. En az 4 saat boyunca bir uyku laboratuvarında yatacak, birçok fonksiyon, birçok parametre incelenecek. Beyin fonksiyonları, solunum, kalp, horlama sayısı, apne sayısı, yani tıkayıcı olan 10 saniyeyi geçen nefes kesilmelerinin sayısı incelenecek ve orada bir takım skorlar elde edilecek. Eğer bu skorlar gerçekten ciddi bir hastalığı gösterir, ileri derecede apne söz konusu olursa biz bu hastalara tek bir şey öneriyoruz: gece pozitif basınçla solunum yolunu açan bir aparatla birlikte uyumaları. Peki bu aparat büyük mü küçük mü, nasıl bir aparattır Bu hocam? aparat aslında maske kısmı hastanın yüzünde sabit kalacak. Diğeri yanı başında olacak. Yaklaşık 3-3,5 kilo civarında bir aparat. Aparat da normal yaşamını sürdürmek çok sorun değil ama sürekli seyahat eden bir hasta, Hı hani hı. bu cihazı 3 gün 5 gün kullanmak sonra tedavi oldum diye bırakmak söz konusu değil. Artık yaşam boyu onu kullanacaktır. Seyahatte de onu yanında taşıması zorunlu. Bu bir takım sıkıntılar doğurabiliyor. Bir ikincisi de bunun dışında cerrahi tedaviye gelmeden önce yine bu hastalara işte kilo verdirme, çeşitli alışkanlıklardan vazgeçirme gibi önerilerde bulunuyoruz. Bu konuda ısrarcı oluyoruz. Ağız içerisine bir aparat, bir protez uzmanı tarafından yerleştirildiğinde dil kökü öne doğru getirilerek cerrahi dışı bir tedavi yöntemi uygulanabiliyor bu tür hastalarda. Ve en nihayet bazı cerrahiler uygulanıyor. Bu cerrahiler ise ya hafif derecede tıkayıcı uyku apnesi olan ya da orta dereceli olan hastalarda yapılabiliyor. Bunların bir bölümü damak ve dil kökü bölgesine uygulanan cerrahiler, ya küçük dilin, damağın bir bölümünün çıkartılması olabilir, ya yakarak bir nedbe dokusu oluşturma. Yanık, bilirsiniz, deride de yanma oluştuktan sonra orada Gerginlik bir oluşur. gerginlik oluşur. Benzerini damak bölgesinde, dil kökünde de yaparak oradaki kasların biraz çekilip daha geniş bir solunum yolunun sağlanması söz konusu olabiliyor. Bu lazerle veya radyo frekansla yapılabiliyor. Bunun dışında yine dil kökünü öne doğru çekecek bir takım cerrahiler var. Onlar uygulanabiliyor. En zor hasta gruplarından bir tanesi alt çenenin küçük olması nedeniyle dil kökünün arkada olduğu hasta grupları. Bunlarda çok daha sıkıntılı bir takım ameliyatlar yapılması lazım. Çeneyi öne doğru ilerletici bazı operasyonlar gerekebiliyor. Eğer burun içerisinde, solunum yolunun bir parçası olduğu için burun içerisinde tıkayıcı kimi yapılar varsa, burun orta bölmesi eğriliği, yan eti şişliği, polip ve benzeri, bunların mutlaka çözümlenmesi gerekiyor. Ama bir diğer yöntemden bahsedeyim diğerine gelmeden önce. Bu tenis topu uygulamasından Evet. bahsetmiştik. İnsanlar yan yattıkları zaman genellikle
horlamaları ve şeyi düzelir. Onun için de çiftler birbirlerini düterek pozisyon değiştirmelerine sebep olurlar. Sırtta dikilen tenis topuyla yan yatma engellenir. Bu yan yatmanın engellenmesi de yine yöntemlerden bir tanesini oluşturur. Şimdi şöyle düşünelim. Horlayanların büyük bir çoğunluğu 50 yaş ve ilerisindeki insanlar. Tamamı değil. Çok genç yaşta da var ama büyük çoğunluğu. Bu yaşlı insanların bir bölümü gerçekten uykuya hasret. Bölük pörçük uyuyorlar, yeterince uyuyamıyorlar. Şimdi böyle bir insanı bir aparatla ağzının içerisinde veya yanı başında bir maskeyle uyutmak ya da bir tenis topuyla ikide bir rahatsız edip onu uykusundan uyandırmak, o da başlı başına bir sorun ama çözüm için bu yöntemlerden bir tanesinin tercihen doktoru ya da bir ekip tarafından, doğru olanı bir ekip tarafından, o işin içerisinde diş hekimlerinin, protez uzmanlarının olduğu, uyku laboratuvarın ile deneyimi olan göğüs hastalıkları uzmanlarının olduğu, kulak burun boğaz uzmanlarının olduğu bir ekip tarafından değerlendirilip ona göre en uygun seçeneğin ortaya konması lazım. Peki hocam, bu ameliyatları olduktan sonra iyileşme süreci uzun mudur? Ya çünkü... Biraz kişisel faktörler burada etkili. Bir de yaptığınız ameliyatın özelliği etkili. Örneğin lazer ya da radyo frekansta sadece gerginlik sağlayacaksanız o gün yapıp ertesi gün insanı normal yaşamına yönlendirebilirsiniz. İşini aksatmaz. Yani. Yiyip içerken biraz ağrı, acı duyar. Düşünün ki ağzınızda küçücük bir aft olduğunda bile yiyip içmede sıkıntı çekiyorsunuz. Kuşkusuz bir takım sıkıntıları olur ama günlük yaşantısını çok engellemez. Ama işte damağın bir bölümünün çıkartılması, bademciğin çıkartılması, küçük dilin çıkartılması gibi bazı operasyonlardan bahsedersek iyileşme süreleri 1 hafta 10 günlerle o kadar uzayabilen zamanı alabilir. Spor yapmanın horlamayı engellemek adına faydası var mıdır? Tabii kısmen faydası var. Nedir o fayda da? Spor bütün kas tonüsünde iyileşmeye yol açar. Sporla birlikte hele kilo verilmesi de, yani sporu sadece daha fit olabilmek için yapmak yerine biraz daha özenerek kilo vermeye yönelik de bir spor yapıldığı zaman hem diğer tüm adeleler gibi damak ve dil kökü adelelerinin de gerginleşmesini sağlamaya katkıda bulunur. Onun için çok ciddi önerdiğimiz şeylerden bir tanesi de spor. Faydası olmadığı bir durum yok zannediyorum. Her şeye faydası var sporun. Tartışmasız. Horlamanın sosyal boyutuna da değinecek olursak, eşler arasında gerçekten ciddi anlamda problemlere yol açıyor mu? Buna verebileceğiniz örnekler var mı hocam? Yani karşılaştığım örnekler var ve diğer meslektaşlarımın da çok sık karşılaştıkları örnekler var. Bir kere horlayan insanların ilk yaptıkları şey odalarını ayırmak. Birbirlerini duymamak için. Hele ileri yaştaki çiftlerde bu daha sık rastlanıyor. Zaten sınırlı iletişim içerisinde bir de uyurken odalarınızı ayarmaya başladığınız zaman artık iletişim neredeyse kopmaya başlıyor. Daha genç insanlarda ise çok önemli bir fonksiyon, cinsel fonksiyonun bozulması. Bu çok önemli rahatsızlıklara ve yine boşanmalara yol açabiliyor. Bunun dışında bazen eşlerde şu tedirginlik de çok yaşanıyor. Her dakika eşim ölecekmiş gibi geliyor bana. Onun korkusundan ben uyku uyuyamıyorum. Ben horlamıyorum ama onu takip etmek için gün boyu ben de uyuyamadığım için sürekli sinirli oluyorum. O da uyuyamıyor veya uyuyor ama yeterli uykusunu alamıyor. Ertesi gün hep birlikte kavga ediyoruz diyorlar. Durumunda farkındalar aslında. Tartışmasız ama siz daha önce de söylediniz. Anne babanızdan örnek verdiniz. Evet. Hiçbir zaman için horlayan insan horlayıp çevreyi rahatsız ettiğini kabullenmez. Çoğunlukla kabul etmiyorlar ama biz halkımıza sorduğumuzda kabul edenler de oldu. Ben de çok şaşırdım. Ne kadar güzel. Genellikle kabul edilmez. Yok ben horlamıyorum, sen horluyorsun kavgası var. Bu uyku laboratuvarları çok yaygın olmadan önce biz hastalarımıza lütfen gece o kasetli teyp döneminde kasetli içerisinde eşinizin horlamasını kaydedin, bize getirin derdik. Orada apne dediğimiz işte bu nefes kesilmeleri var mı yok mu orada gözlemlerdik.
Ve eşler ancak o kaseti duydukları zaman vay be gerçekten horluyormuşum derdi. Peki hocam, son olarak horlama önlenmezse ve tedavi edilmezse ne gibi sonuçlar doğurur? Bunu bir daha tekrar edelim ki önemini iyice vurgulamış olalım. Tartışmasız. Özellikle bir kez daha o ayrımı vurgulamaya çalışıyorum. Basit horlamada sorunlar çok daha az önemli. Önemli değil demiyorum, önemsiz değil ama daha az önemli. Özellikle tıkayıcı apnesi olan hastalarda birincisi kalp damar sistemi ilgilendiren problemler ortaya çıkıyor. Bunlar gerçekten hayata kastedebilen şeyler. Yüksek tansiyon gibi, kalp yetmezliği gibi, kalbin ani durması veya kalp atımlarında düzensizlik, aritmi dediğimiz bu tür problemlerle karşılaşabilir. Solunum yolunun zorlanmasına bağlı bazı hastalıklara ya da alerjik etkenlere karşı daha duyarlı hale gelmesine yol açar. Nörolojik anlamda çok önemli sıkıntılar var. Bu hastalar sabah kalktıklarında sanki hiç uyumamışlar veya bir gün 2 gündür uykusuz kalmışlar gibi yorgun kalkarlar. Bacakları, kolları, vücudu ağrı içerisinde uyanırlar. Sabah baş ağrıları olur. Bu hastaların önemli bir bölümünde gün içerisinde uykuya meyil vardır. Oturdukları yerde şekerleme yaparlar. Ya da kırmızı ışıkta yapar, yeşil ışıkta yaparlar bunu ya da. Ne yazık ki onlar. Ve bütün bunlardan dolayı da hasta aslında bu şekerlemeleri falan hani sanki işte canım öylesine içim geçmiş diye adlandırır ama arkasında mutlaka bir sebebi olması lazım. Tabii bunların hepsinin varlığı psikiyatrik bir takım depresyon ve benzeri sıkıntıların oluşmasına yol açabilir. Yine az önce de bahsettiğimiz gibi cinsel fonksiyonları etkileyecek bir takım şeylere yol açabilir. Bunların her biri kendi özünde sıkıntılı bazı sağlık problemlerini ortaya çıkarır. Çözümü çok zor değil. Yeter ki öncelikle böyle bir şeyin varlığını kabul etsin, horladığını veya uykusunda zaman zaman nefes kesilmelerinin olduğunu kabul etsin. Bununla ilgili tedavi etme yolunu araştırmaya başlasın. İş buradan başlıyor. Ama en önemli unsur her zaman için söylüyorum ne yazık ki çoğumuzun baş belası olan kilo sorunu o çözüldüğü zaman inanın akıl almaz dramatik bir şekilde kasların gerginliği kazanmasıyla birlikte hastalar ne bir aparata ne bir cerrahiye gerek kalmadan tamamıyla çok daha zinde kalkarak güne başlayabiliyorlar. Ama bir de şunu da vurgulayalım hocam. Horlamak ölüme yol açabilir. O Tartışmasız. yüzden hani tedavi ettirelim mutlaka bu durumu. Ani ölümlerin büyük bir bölümünün sebebi aslında horlama ve apne ile ilgili sıkıntılar nefes yolunun. Ben öyle hastalar biliyorum ki siz normalde deneyerek 1 dakika civarında soluğunuzu tutamazsınız. Çok önemli egzersizler gerektirir. Hasta 1 dakika veya daha üzerinde solunumu tamamen duruyor. Bir gece boyunca. Çok önemli bir travma vücut için. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Her şey için sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok gezdik dolaştık ve karnımız acıktı, bir yemek yiyelim istedik. Konumuza dönecek olursak horlama basit bir sorun olmadığı gibi günlük yaşantımızın da bir parçası değildir. Horlama şikayeti olanların bir doktora görünmeleri hem kendi sağlıkları hem de çevresindeki insanların huzurlu uyumaları için faydalı olabilir. Bu haftalık da bizden bu kadar. Herkese sessiz sakin sağlıklı uykular dileriz. Hoşça kalın.